Hola chicos, ¿cómo están? Bienvenidos a mi canal. En el día de hoy nos encontramos en la serie de Adrian, capítulo número 3. Si se recuerdan, conseguimos a Iron. Creo que está aquí, sí. Y en el día de hoy no sé qué hacer, pero para eso estamos grabando. Ya. Vamos a poner un cofre aquí. Vamos a poner unas cosas que no utilicemos. No hagan bulla, porfa, estamos grabando. Hacemos esto. Vamos a picar un poquito de maderita. Vamos a matar ese Enderman. ¿Dónde está? Me mató. No se preocupen, que voy a poner cosas. Vamos a coger este huevito. ¿Dónde está mi espadita? Creo que me la ha quitado el Enderman. A ver. Pues sí, muestra mi espada. Vamos a intentar matarlo por segunda vez. No dice nada, Enderman, yo no dice nada. Me mató. ¿Sabe qué? Mejor ya no voy a molestar al Enderman porque si no nos va a seguir matando. Vamos a seguir con el video. Vamos a por más madera. Ah, no, así que porque si no vamos a seguir perdiendo experiencia y experiencia. Miren chicos, ya casi 3 minutos desperdiciados. Y no quiero que este video se muera. Vamos a por más madera. En el día de hoy vamos a craftear una fogata. Y vamos a intentar conseguir agua y lava, a ver si no podemos encontrar. Vamos a la casita, a la mesa de crafteo. Vamos a ver. Acá está la fogata. Necesitamos carbón. Entonces ahora ponemos esto. Tenemos el horno. Ponemos madera mientras se va cocinando esto. Vamos a ir matando a la vaca. Y luego creo que mato así. Experiencia para Adrián. Cogemos el iron. Vamos a hacernos otro horno. Aquí, acá. Ahora vamos a hacer, creo que es aquí. Entonces va cocinando, vamos a poner un poquito más de madera. Llevamos 5 minutos de grabación.
si lo pueden ver a la derecha, Medicine, grabador de pantalla, se lo pueden instalar en Google Play Store si quieren hacerse un canal de capturar. Graba muy bien. Les recomiendo este porque yo la uso. Aquí creo que ya va a estar todo el iron, claro que sí. Y ahora que si esto lo pongo acá y esto lo pongo aquí. Ya, ahora sí, vamos a hacer unas antorchitas. Y también para la fogata, claro. Ahora que tenemos carbón, sacamos esto y sacamos esto. Vamos a la mesita. Vamos a ver si ya podemos hacer una fogata. Sí. Pues chicos, tenemos una fogata y les voy a decir para qué sirve esto. Por decir, yo tengo carne, ¿no? Lo pongo aquí y se cocina. Cualquier tipo de carne, menos la de zombie, obvio. Y el cuero, ¿no? Es mejor que el horno. Solamente que si me pongo encima, te quema. Y ahí esto no se puede romper. Si lo rompe, y se elimina. ¿Ya? Ahora sí vamos a hacer esto. Mientras se va cocinando y vamos a hacernos más antorchitas. No, mejor esto no aquí. Vamos a aislar esto. Vamos a hacernos un cubito. Cogemos esto. Aquí está, que se va cocinando. Uy, perdón. En serio, perdón, chicos. A los 9 minutos acaba el video, ¿ya? Cogemos esto, un cubito, pues aquí, así, y vamos a buscar lava. A ver, vamos a buscarlo por allá. Por allá no, porque por allá hay agua. Por aquí. Y si se ve, le voy a perdonar la vida. Vamos a echarnos. Vemos lava, por el momento no. Vamos a ir por aquí. No, pues no hay lava. Entonces vamos a agua. Vamos a hacer para los cultivos. Para los cultivos. Cogemos este frito. Vamos a traer más agua de ahí del pantano. ¿Y qué pasó? ¿Puedes poner un multijugador? No, del juego. Sí. Casualidad, Ya porque... veré si pero Ya. ¿quieres que alguien vaya atrás y me traiga el receptor que está Yo ya fui, entonces no, ya. Acabo de ir. No, yo también, no, ya no hay que jugar. Ya De jugador. Ya, pero igual necesito que alguien vaya atrás y traiga el recogedor. Diego, anda, corre. Necesito, Diego. Ya, pero igual no creo. Ahorita. Apúrate, pues, Diego. apúrate, pues, hermano.
Chicos, también les quiero avisar una cosa. He decidido hacer una serie de Minecraft de Adri Extremo con mi tío Diego, o quizás con mi hermano, o quizás yo solo, pero la mayoría de videos va a ser yo solo, ya chicos. O con mi tío Diego, con mi hermano Nicolás. Ustedes ya lo conocen. En los videos de vlog ya lo han visto. Con esto sería eso. Chicos, espero que les haya gustado el video. Like, suscribiros. Escriban en los comentarios si quieren que suba más videos de esta serie de Adriland y de Extremo, ¿ya? Porque ya hemos grabado el primer capítulo de Extremo, pero aún no lo he subido. Pero sí lo voy a subir. Activen la campanita para estar al tanto de mis próximos videos. Espero que les haya gustado este video. Chao, chao.